Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Syũngamĩte saa 3:30 kamũndĩlĩ masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Ũmũnthĩ twĩ wa katano, matukũ nĩ 11 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2025. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana watinda nesa na kĩwĩoo kyaku kĩendee o nesa kũvikĩa vau. Twambe kwona amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kĩvũtha Kĩbwana kũmwenda Kalonzo savalĩnĩ yake ya kwĩtya ũsumbĩ aumanwe na andũ alũsani. Kalonzo na Gachagua kũkathĩĩa mũandĩki wa ĩthaũ ya Echoes of War, Malala, nũndũ wa ũkũmbaũ wake. Ene nthĩ mĩtavonĩ kuumanĩa ala meũlikĩĩla ũthũkũmi wa ngavana wa Masakũ Wavinya Ndeti. Na kyama kya UDA Kitui kũtwaĩĩsya ũsakũani wa ndũanĩ, ala manyuvwa mayendeka kwaĩlya kyama. Vilingi wa maũvoo. No tũkakwatĩanĩa kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ũkandũmĩa mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũsomea, na o ĩngĩ maũvoo aa no ũmakwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Facebook Mũtongoi TV na YouTube Mũtongoi TV Soko FM Official. Watũma ũtũmani waku, nĩngwĩthĩwa ndiũsoma o tũendee. Twambĩĩe. Ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ya Makueni, Professor Kĩvũtha Kĩbwana, nĩwataa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, asũanĩe mũno anyanya make savalĩnĩ ĩĩ yake ya kelĩ ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Aiweta, kĩĩ nĩ kĩtuĩ kya vata mũno nthĩnĩ wa kũnenga mamilioni ma ene nthĩ mũĩkĩĩo kũkonĩa ũtonyi wake wa kũtongoesya nthĩ ĩno ta president. Aineena na nyũmba sya maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, Kĩbwana nĩwamwenda Kalonzo atembeany'e na andũ ma mĩtuo ĩte na masola ma ũlũsani na aikwatana na ateti aingĩ ate kũvathũla, na mũno mũno ala ũthũkũmi woo ivĩlanĩ kĩvathũkany'o wĩthĩĩtwe wa kũĩkĩĩka, vala o ĩngĩ wavithũa ngwatanĩo ya andũ onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩyaĩle kwĩtha vo, ĩndĩ yĩna kĩeleelo kya maendeeo mbee wa Mũkamba. Ben Mwaka nũkũelesya. Profesa Kĩvũtha Kĩbwana aineena na nyũmba sya ũnyaĩĩkyo wa maũvoo kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, nĩwalũmĩlĩĩlya silikalĩ ya broad based nĩ ũkola mũthei, aiweta nĩ ĩvuso yĩngĩ wa mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwĩvũnĩthya nowe mwene vate na unĩko o na ũmwe kwa mbaĩ ila ingĩ ila itũe imũkwatĩte mbau kwa myaka kauta. Ndatonya kwasya kana e silikalĩnĩ, nde silikalĩnĩ, no wa upinzani. No mpaka wĩthwe ona Akenya na atumanu mũno, na atũndũu, matene kana e silikalĩnĩ katĩ, na vai ũndũ yuyu wasya kana silikalĩ ĩsu nĩ nthũku. Yu ta Raila nĩwatũtũmĩie tondũ ngũa ya nthĩnĩ ĩmwe ĩtũmĩawa. Ũkesa kwĩthĩa yo ĩtĩkũlya ĩkũlyo, nũndũ ĩ ngũa ti yo yake. Nĩ ya mũndũ ũsu mwene we ngũa. Nũndũ we ĩla wathi na mũi syake sya handshake, ndesaa kwasya kana Ũkamba kwĩw'a kĩndũ. Kĩbwana nolũmĩlĩlya ngwatanĩo ya mbaĩ ya Mũkamba ya ateti, asomi, ene nthĩ vamwe na ndĩni kĩvathũkany'o nĩ kĩndũ kya vata, ateo no nginya vethĩwe na ũelesyo mũtheu wa unĩko ngwatanĩonĩ ĩĩ kwa ekali ma Ũkamba. Eweta ngwatanĩo ĩĩ yaĩle ĩtha na sula mũnene wa kĩmaendeeo kwa Mũkamba. Kula ila syũkĩte, ũtĩĩthwa nĩ kula sya ũsindwa nũndũ andũ nĩmakwatanĩte kĩ-mbaĩ. Ũkethwa nĩ sya ũsindwa nũndũ kĩndũ kĩla ala matongoetye meũtavya mwene nthĩ nĩ kĩndũ kwasya kana kĩĩ ti kya mbaĩ syĩ syoka, kĩĩ nĩ kya Kenya yonthe, na kĩĩ kĩkonetye mathĩna ala yu mekw'o. Ũndũ mũndũ ũla ũtongoesya ala angĩ ũtonya kwĩka ũkesa kwĩthĩa yu mathĩna aa twĩ namo nĩmatũthama. Yu no mbaka wĩse kwĩthĩa nĩ kĩndũ kya ũw'o. Eka kĩndũ kya kana tũkwatane no kana tũũngamye mũndũ mũna na twamina ũnou. Ĩngĩ, Profesa Kĩbwana, na ũla waĩ mũtai wa President Mũtũtia Mwai Kĩbakĩ, nĩwataa Kalonzo akele mavuti mũno ndũũ ya andũ ala ũkũtindany'a namo, evathũlane na andũ ala mena masola ma ũlũsani na aimantha ndũũ na ateti aingĩ ate kũvathũla o na ũmwe. Aiweta mwanya wa ũsindi wa ũsumbĩ wĩ vo, ĩndĩ nĩvenda makinya na matambya mena lelo. Andũ ala ũkwendany'a namo amasyaasye nesa, amathũimae nesa. Nĩwĩsĩ, mũtumĩa ũsu witũ no ũnaendanasya na baba yao. Lakini yu ũtĩsa kwĩthĩa baba yao ena makoani maingĩ mũno. Na yu ũkaendany'a na andũ mena makoani maingĩ mũno, no kwĩsa kwoneka kwĩ vata makoani naku. Na mũndũ ndakavũthye andũ aa mekwĩtwa wa Mtata, mũndũ ndakavũthye o andũ aa mekwĩtwa Amaraga, andũ aa mekwĩta Matiang'i, ũkwĩthwa Enza, andũ aa mekwĩtwa Natembeya, andũ aa mekwĩtwa yuyu ũ Malala nake nũũkĩlile o mũno, andũ aa mekwĩtwa Ndindi Nyoro, andũ aa mekwĩtwa Kang'ata, mũtumĩa wa Mũnyoro we nũkwete mbeki nũndũ nĩweekiwe ũndũ weekiwe. Uhuru nake ndoka mengĩ o vandũ. Yu kwoou nĩwĩsĩ kũmantha ũsumbĩ ti kĩndũ kĩ laisi. Ekai mbesa, mwĩkasyae kana yu nĩ kĩvĩe mũtakĩvĩvĩtye. Kwĩanana na Kibwana nĩ kana ndeyũmbanĩtye o na vanini kwĩsa kwĩkony'a na silikalĩ ya President William Ruto ya broad-based, ĩla ũkũweta katĩ wa syĩndũ kauta nĩyemetwe nĩ kũatĩĩa mawalany'o ma kĩ-katiba na ũsumbĩ wa Ruto, oyu nĩ mũlee nĩ kĩla mũndũ. Wethwa nũũlewa nĩ syana, ũkalewa nĩ syana, yu vakuvĩ kũw'a ũlewa nĩ ila syĩkwonga. Wethwa noke, yu nĩ ũthi vakuvĩ nako ũkona ĩ nthakame yako ĩkakea kana mũndũ ũtĩ mũseo. Yu nĩ ũmwĩa kana ta Saulo. Yĩĩ nĩ ĩvinda ũtw'ĩka Vaulo. Yu kĩla kĩtonya ũmũtethya, no atw'ĩkĩte Vaulo. Na kyuju nakyo aitw'ĩka Vaulo no Ngai. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, e mwamba na ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, nĩmaumanĩa vanene kĩko kya kũnyamaaw'a kwa mũandĩki wa ĩthaũ ya Echoes of War ya sukulu wa sekondalĩ wa 8 wa Butere, Cleophas Malala, maineenea kyathĩnĩ kya kũlilikana ũla waĩ President wa katatũ wa Kenya, mũtũtia Mwai Kibaki, mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kalonzo na Gachagua nĩmamũkathĩĩa Malala mũno nũndũ wa ũkũmbaũ wake na kũmũvw'anany'a na mũtũtia Mwai Kibaki vaa maitũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza nũndũ wa kũnyamaasya ala meũleana nayo. Lina Mũsangi na ĩlivoti. Ũneenea kyathĩnĩ kya kelĩ kya kũmũlilikana ũla waĩ mũsumbĩ wa katatũ wa Kenya, mũtũtia Mwai Kibaki, kyathĩ kĩla kyatwaiswe mũsyĩnĩ wa Ilovi, ũla waĩ mũnini wake Kalonzo Musyoka nũwetie mũtũtia ta waĩ mũtongoi waĩkĩĩthĩtye kana kĩla mwene nthĩ nĩweeyĩw'a e vala vaĩle, ũndũ ũmwe na kwĩthĩa ũsũĩtwe nĩ mathekany'a maingĩ. To be sworn in as the 10th Vice President of our country on the 9th of January 2008. President Kibaki made everyone feel at home. He would get our nation laughing, don't we all remember? Even whilst faced with difficult moments, he would actually say, "Tujienjoy." And when things became a little tougher, as an elder statesman, he would call you harsher things. And one time he famously said that because of the Mlolongo system of voting that time, and he had been rigged out of his Othaya constituency, he actually said that even rigging required some intelligence. Nũkũweta ta waĩ mũtongoi wĩthukĩĩasya, na vala nthĩnĩ wa ũtongoi wake uchumi waĩ mwaĩlu ũndũ ũmwe na maendeeo ma malelũ na myako kwa vamwe. Was his disdain for self-acclamation. I remember that we tried to have the Thika Superhighway named after him. Ambassador Muthaura and I had conspired to go and convince him. And he looked at me, he said, "Vice President, huko hii barabara inaenda hakuna jina." That was the end of that attempt to have Thika Superhighway named after President Kibaki. That was him. Do you remember he had the first person to say, "You will not have a national currency having anybody's head printed on it"? And my worry is just that as it comes to an end, we may get into some darkness. His Excellency Rigathi has always been telling people that whenever it gets very dark, it's just about dawn. We are just about to get to some light. But I fear for the country if it gets too dark. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper nĩumanĩe kwa vanene kĩko kya amanyĩw'a ma sukulu wa Butere kũvota kũthaũka ĩthaũ yoo nthĩnĩ wa mathaũ ma Drama Festivals kĩwango kya Nationals ala maendee kũya Nakuru, aweta kĩĩ ta kĩko kya kĩnyamũ na kĩĩ ta ũvĩtũkanu na katiba ka nthĩ ya Kenya, akwathana kũendeea kũũngama na haki sya mwene nthĩ. It is an act of criminality against basic values of common decency. It is a direct assault to our democracy and rights of Kenyans as enshrined in our Constitution. And Article 33 of our Constitution, which was given to us as a heritage by President Kibaki, every person has the right to freedom of expression, a right that includes the guarantee for the Butere Girls to perform their play without fear or intimidation. The artistic expression is protected under the law. In a situation where an administration has panicked because this one term is becoming real. So they have gone berserk. They have gone berserk, and they are now fighting shadows, including school girls. Form 2 girls, Form 3 girls. These are harmless girls. How fluid is your government if girls can bring it down? Girls. Surely. This is the Gen Alpha. Kids, children being tear gassed, being injured, being denied one of the most fundamental freedoms in that constitution, freedom of expression. A child should be allowed to express themselves freely, not as a favor from the state, but it is a constitutional protection of our children. Kũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaumanĩa kĩko kĩmwe vala amanyĩw'a ma sukulu wa Butere Girls mekĩiwe nzeve ya kwĩtĩkya methoi na walany'o wa mathaũ ma drama ma sukulu sya sekondari kũlikĩlwa. Kĩtuminĩ kĩĩ nĩwendaa maminista ala makonetw'e na kĩko kyu evo, ũla wa kĩsomo Julius Ogamba na wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen makue ngelany'o yoo na vatonyeka mevete wĩanĩ. Ũũ yũka ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ kuma kona syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya maendee na kũkumanĩa kĩko kyu na kũkĩkosoa maiweta kana ene nthĩ mena ũthasyo wa kũlũnga silikalĩ kwĩanana na mĩao. Ĩngĩ, Mwangangi nĩwakosoa atongoi ma Ũkamba evo Minista Alfred Mutua nũndũ wa kũendeea na kũtetea silikalĩ ya Kenya Kwanza ene nthĩ maendee na kũvinyĩĩka. Dan Mwongela nũkũelesya. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ elesya kana ene nthĩ mena ũthasyo wa kĩkatiba wa kwĩyĩelesya na kũkosoa silikalĩ, na kĩko kyu kya amanyĩw'a kwĩkĩwa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kĩyaĩlĩte kwĩtĩkĩlĩka, na maminista silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza ala metĩkĩlile kĩko kyu kĩtwaĩwe nĩmaĩlĩte kuma wĩanĩ. Kĩla kĩkĩkie na kũu Nakuru kĩũkwata sukulu wa Butere Girls, nĩngwenda asya asikalĩ makũnie wĩa mũthũku, mekĩsya aandĩki ma maũvoo tear gas, mamakũna, mamaũmĩsya, maũmĩsya ene nthĩ, mekĩsya andũ tear gas. Nĩendaĩa waziri wa internal security, my very good friend, lawyer Kipchumba Murkomen, na Omolo, my lecturer, nenda ũmea masindiwe wĩa nũndũ wa that bit, that specific bit, ma take responsibility na maitia maovisi, ona mayaĩlĩte eteela mavutwe Ruto. They need to bear responsibility. Kĩndũ kĩĩ nĩkĩvw'ananĩthya na kĩla kyekĩkie na kũu kya South Africa ya syana kũawa. It is the same thing we are seeing. Na vavika vandũ syana nini ũkethĩa nĩsyĩkwa syĩndũ ta isu mekiwe, na syana isyũkĩla ikasya mũsumbĩ must go. I think nĩ Kipchumba Murkomen, nũndũ andũ make mo makũnie kyu. He bears the responsibility, the greatest political responsibility. Ĩvindanĩ yĩu wa mũkosoa vanene mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap kwa kĩla waweta kana wĩthĩĩtwe ndalikĩla ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na kũmũkathĩĩa mũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya ĩvindanĩ yĩla maũndũ mataendee ũndũ vaĩlĩte. Ũla ũnatwĩe ngavana wa Masakũ, Doctor Alfred Mutua, na kyama kyake kya Chap Chap, na andũ ala angĩ meũtũmĩka nĩ serikali kwenda kwananga siasa sya Ũkamba na kwenda kwonany'a ndongoi ya kyama kya Wiper ndi ũndũ ĩsoa kana ndi vandũ ĩsovia Akamba. Nĩmazoee mũsumbĩ woo tene, nũndũ ũsu nĩw'o mũsumbĩ ũla wũkĩte. Tasisya katika nthĩ yaitũ, no Kalonzo wa Musyoka ũla ũtonya ũvetanga Ruto mbee wa saa 2 sya kwakya. Kwoou nĩendeea mũtũa, ona aitũmĩka, ona aikũna syĩndũ ila ũendee ũkũna. Ona aiete siasa iwetie vaa na kyama kyake kya chafu chafu. Siasa iwetete katika assembly ya Masaku. Syĩndũ isu syonthe amanye anaĩ ngavana vaa na vai mũndũ waaenda ũmũthĩny'a. Lakini nũndũ yu eona nũkwenda kũtũmĩka nĩ serikali, atũmĩke nĩ serikali wa UDA, nĩ serikali wa Ruto, nĩ serikali wa Kenya Kwanza, amanye Akamba no mene. Na ningĩ no ũkwĩsa kũka atwĩthĩe. Serikali ĩsu nĩũtetewa nĩ mũtũa ũmũnthĩ ũnũasya yo serikali ĩla nzeo kwa Kenya, no ĩla ĩnooaie syana singĩvĩtwe ĩvinda ya Gen Z demonstration. Serikali ĩsu mũtũa nũũtetea ũnũĩw'a aĩlĩte ũtũmĩka. Ambetray nthĩ ya Kenya na ambetray, asaliti Akamba wenzake. No yela ĩnooaie andũ aingĩ ĩla muungano witũ wa Azimio wa demonstrate ya andũ maie ĩvinda nĩu mataoneka no ũmũnthĩ. Serikali ĩsu no ĩla ĩvikĩtye Akenya ũmũnthĩ vate kĩndũ kĩmwe kuma SHA kũi anything, ũtasya education, ũtasya ve kĩndũ oyu ũmũnthĩ kĩũthũkũma, despite serikali ĩkwosa trillions of monies. Kwoou ndienda ũtavya na ndiya mũtũa. Naendeesye ila ũnũĩka, asũvĩe wĩa wake, lakini vaa kwa siasa, ti ĩla ũnaĩ ngavana. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kũvaa kauntinĩ ya Masaku. Ngwatanĩo ya atandĩthya vamwe na ene nthĩ kũya mĩtambonĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kathiani kauntinĩ ya Masaku kwa vamwe nĩmaumanĩa ũteti wa kwananga na kũlikĩla ũthũkũmi wa ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti. Maineenea sokonĩ wa mĩtambonĩ, ene nthĩ aa nĩmamwenda ngavana Wavinya ndaketĩkĩle kũsyoka na ĩtina nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake kwĩ mwene nthĩ na kũendeea ũlinda mavũthi na mĩomo ĩla ĩtonya kwananga ũthũkũmi wake. Ĩngĩ nĩmenda ateti kũeka ũvangĩthya nduuthĩ na kwamba ũmũthũkũma kana kũthũkũma wĩa ũla woo manengetwe mbee wa kũlikĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Ben Mark Mũsaũ na ĩlivoti. Maineena ĩtina wa ũmbano wa kũneenanĩsya ũthũkũmi na maendeeo ma soko wa mĩtambonĩ, ene nthĩ aya nĩmaweta kana kũvikĩa vau nĩmonete ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku, na kya vata nĩ kũendeea ũkwata mbau ũthũkũmi wa ngavana wa Masaku Mwandu Wavinya Ndeti. Maileana na ateti ala methĩĩtwe mailikĩlĩĩla ũthũkũmi wa Masaku. Ithyĩ vaa nĩneena kwa niaba ya mũika, ithyĩ ala tũendaa sokonĩ kũmba syĩndũ sitũ takwa nĩtesaa iatũ. Nenda ngethĩa ku kwĩ kũtute kũkathea, syo tũkethĩa nĩ nthambie ikathea. Kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kĩseo. Kwoou nye kwĩanana na ũneeni akwa nĩasya tũlũmye mama, na twamũkwata kw'oko nake ndevalũka, na twamũkwata kw'oko bado, twona onaitũ twasonga na. Mama Wavinya nanengwe ndaĩa. Nũndũ Wavinya maũndũ ala ũtwĩkĩte tĩyaaĩkwa ĩ mũndũ ũngĩ. Ona mũndũ ũla ũnatwĩe kĩvĩlanĩ myaka 10 ndatwĩkwa ũndũ twĩkĩtwe nĩ Wavinya. Na yu tĩasya atĩĩ, Wavinya ndaĩka ũkwatangwa nĩ kana ka viki. Aĩka ũkwatangwa. Na maũndũ ala Wavinya weteelete ũtwĩka, nĩtwĩsĩ nesa ki nĩ maingĩ. Na Wavinya tũũngamĩte nake ta tamũnengie kĩvĩla. Na aendee nesa, tũmũnenge myaka 10 atwĩke atũthũkũme. Mbaitũ mwĩ aseo? Mataa mĩtambonĩ nĩmakanie, nĩmũmonie? Wavinya aĩka ũkwatangwa. Mũtũa syoka kĩvĩlanĩ kwaku. Mũtũa ũnathũkũmie myaka 10 ndũnasumbũa nĩ mũndũ Wavinya ndane kũkwatanga. Na eka ũkwatanga Wavinya. Ĩngĩ nĩmakanie atongoi ala methĩĩtwe mayothothea ithokoo na nduuthĩ, o ũndũ ũmwe na kũvalaany'a mbunge ya kaunti ya Masaku kĩeleelonĩ kya kũthingithya ũthũkũmi wa ngavana wa Masaku. Twĩ na ũthatu nũndũ wa kĩvũthya kĩla tĩminie kwona kĩyonw'a ngavana witũ nĩ ndongoi ii sya ũme sya kũũ Masaku, iilua nduuthĩ County Assembly, na iisyoka ĩngĩ iilua nduuthĩ kĩla vandũ executive. Na ĩtĩsie kũatĩĩa, twamanya ala makwetye kyu, ũmwe nĩ ũla waĩ ngavana wa Masaku, Doctor Alfred Mutua. Ala angĩ nĩ ayũmbe amwe ma ilio mbunge imwe sya kũũ Masaku. Mbĩe na mũyũmbe wa vaa Mavoko, Honorable Makau. Tĩyenda tĩmwĩe kĩndũ kĩmwe, aumanwe na ngavana Wavinya. Nĩtĩsĩ nũmwe ũkũthotheea kaũ ũla wĩ vava Masaku na mũno mũno County Assembly. Tienda ũmwĩa tamũtũmie mbunge nene ya National Assembly Ai aka oversight Ruto, tĩyaamũtũma oke kũ oversight governor. Na andũ aa maku ma moko ũkũĩva maendee na kũumana, kũumana, mayumanga governor witũ mitandaoni, mayĩete propaganda, their days are numbered. Yu nĩmamwenda ngavana Wavinya Ndeti ndaketĩkĩle ũthingithĩka, na ayĩendeea na wĩa wake kwĩ mwene nthĩ wa Masakũ, o tondũ wamathie ene nthĩ vate kũlulutĩka. Somethetye mayouths maingĩ. No maumĩsye andũ aingĩ mĩsyĩnĩ, tĩtethĩvĩa akamaĩvĩa, ona amwe me o vaa polytechnic ĩ vaa. Tiw'o? Kĩla kĩngĩ tenda endeea tũnenge kula, ũtũnenge kyaũ, ũtũnenga mawĩa. 2027 oka ĩtũngama naku ĩkenda ũtũnenga mawĩa. Sya ngewa kĩsomo nũtũsomethya ũmũnenge andũ kyaũ mawĩa, na ndũtũvungĩa factory tĩtwae matunda maitũ meka kwa kũwa na andũ vaa na mbesa nini. Yes. Tĩketwaya kyaũ kambuni vaa ĩkawa Machakos County kembwe ĩ matunda. Kwoou Wavinya lilya vau matundanĩ ĩvo tũvinyĩĩwa mũno. Kwanza aĩmi na kyaũ. Ĩngĩ nĩmamwenda ngavana Wavinya Ndeti avinge nzĩa syonthe sya ũlũsani kana maũndũ ala masukumĩtwe nĩ amwe ma ateti ala mate na wendi mũseo kwĩ mwene nthĩ wa Masakũ. Tesa kũatĩĩa, tĩthĩie kaũ ũũ na kĩneene kĩĩ mekũetea ngavana witũ aĩ kĩetetwe nũndũ ngavana nũnalindile kwala ila inaĩ vaya na finance minister wake aete mũvea kana system nzeo ya osania koti kwalenĩ maitũ. Nĩenda mama anewe ndaĩa syake, na inewe mwanya athũkũme. Na andũ ala makĩyuma kũũya kũasa mayũka ũvũa mama, mewe masyoke wĩanĩ woo. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ masaa ma kwamba kwosa ũthyũmũo o mũkuvĩ, na ngũsyokethya na maũvoo mbeange, ĩndĩ ndanamba kũthi, maũtũmani elĩ ĩũlũ wa maũvoo ala naũsomea. Kwa ngelekany'o, ĩla livoti naũsomea ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka maitetea Wamalwa mena Gachagua, kana maitetea Malala mena Gachagua nũndũ wa ĩla ĩthaũ kana play ya Echoes of War. Mũtongoi Pato kuma ngalĩko sya Kahawa Sukari easya, nĩtwamanyĩie kwĩkanĩaw'a ũu nĩ silikalĩ. Malala eteswa nũndũ nĩwaumie silikalĩnĩ na Ũkamba kĩla mũndũ ose kura 2027 nĩĩlĩlĩkie, na Kalonzo ayĩendeea na ũtambũka Kenya yonthe nginya Sugoi na Bondo ateũkĩa kĩndũ. Na ĩndĩ nĩ mũvea ũtũmani wa mũthya. Mũtongoi TV nĩenda kũmakũlya Bwana Kalonzo na Wamalwa mamanye kana kyama kĩĩ kya ODM nĩ ũvũngũ makengawa, kwoou mataanĩsye namo vyũ na maiseũvya kyama kĩngĩ maume Azimio. Ninyie Paul Ndunda kuma ngalĩko sya Masinga, na ĩndĩ maũvoo mbeange nĩmokĩte, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ tiw'o ũthimbũ, ũũ tiw'o ũthimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya kyama kya UDA kauntinĩ ya Kitui nĩkyatwaĩĩsye ũnyuvani wa kũnyuva ndongoi sya isio sya ndũanĩ kĩwangonĩ kya ĩtheo, vala isese sya ũkũnĩa kula 1122 kauntinĩ ĩsu ivingũiwe masaanĩ ma kwakya, na ĩseso yĩu yatwaĩw'a vate nduuthĩ. Maineena na andĩki ma maũvoo, atongoi ala methĩĩtwe makwatĩĩe myanya kĩvathũkany'o ya ũtongoi kyamanĩ kĩu, matongoi nĩ Moses Banda na Wilfred Wendi, nĩmakũlya ala manyuvwa kũthũkũma mavata ma kyama kwa ũĩkĩĩku mevo maũndũ ma kũvangĩĩa maũsakũanĩ ala angĩ maatĩĩe ma UDA. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Kyama kya UDA kauntinĩ ya Kitui nĩkyatwaĩĩsye ũnyuvani isionĩ sya ndũanĩ kũnyuva atongoi ma kĩwango kya ĩtheo kauntinĩ ya Kitui, vala isese sya ũkũnĩa kula nĩ 1122. Ũnyuvani ũũ wambĩĩsye masaanĩ ma kwakya, vala isese isu ivingũiwe na ĩseso ya kũkũna kura yambĩĩsya. Atongoi ma kyama kĩĩ kya UDA na ala methĩĩtwe makwatĩĩe myanya ya ũtongoi maineena ĩtina wa kũvingũa isese ii sya ũkũnĩa kura nĩmendaa ala makwata ĩvuso ya kũnyuvwa na kwosa myanya ya ũtongoi kũthũkũma mavata ma kyama kya UDA kwa ũĩkĩĩku. Ala mosinda ũmũnthĩ nĩtũkwasya kana nĩmo makwĩthĩwa mendekana nĩ ene kyama. Na asu me 20 asu makwĩthĩwa masakũlwa kwa kĩla center, twenda ũmwĩa mwĩ atongoi ma grassroot, kĩla twasya bottom up ĩĩ yitũ ya kyawe, ya kyama kya UDA. Kyama kya UDA kyambĩĩa kwa bottom, ũtongoi wambĩĩa vaa nthĩ, wendete ũlũ tondũ aa 20 mamina ũkũnĩwa, kyama nĩkĩkwesa kũka ĩngĩ kĩte polling centers ii ta sya vaa kwa Kyangwithya ii syĩ 20, mekale vandũ vamwe, masakũe andũ angĩ 20 ma ward. O na wĩ o vo, nĩmaweta kana ĩvyũvĩ ya ũteti nĩyambatie mũno, na amwe ma ateti na ala manokitĩa menye kĩvathũkany'o maumĩa masemba asu. Kwĩna amwe manĩta syĩvĩla, na wethĩwa ĩla manewie ĩsemba yasemba mũno, na wethĩwa ground nĩyavyũva, mo manamũa kuma, na ivĩla mbingĩ wĩthĩwa syĩthĩwa na competition yĩ ĩũlũ. Kĩtumi nĩ kwĩthĩwa kana andũ amwe malikile UDA mena self interest, mayaĩ true. Mookie ĩla twaminie ũta kyama kyakwata muutĩa, moka malika. Ĩndĩ oyu masembete matia kyama, nitũ twĩ vaa na mũsumbĩ, nũndũ nĩwe mũnene witũ, nĩwe mbosi witũ, na twĩmũtw'ĩka mbaka 2027 asyoke aminĩe tamu yake. Kyama kĩĩ kĩthĩa yu kĩivangĩe ũnyuvani myanyanĩ ya wodi, sub-county na county, vala atongoi ala meũnyuvwa makethĩa meĩtwaĩĩsya mavata ma kyama kya UDA kauntinĩ ya Kitui mbee wa ũkomana na ala angĩ kuma kauntinĩ ingĩ. Ala mokũnĩwa vaa, ii position nĩ 20. Na tũkie vaa kuma kwakya, ve ala mokie na makũna na mathi. Na ũkũni wa kula wendee kwa nzĩa nzeo mũno tondũ vaĩ ballot boxes kana makalatasi. Woka vaa wĩkũlika, wĩnengane kĩtambulisho kyaku, metũmĩa computer ĩkwĩtwa tablet. Andũ ala mo position ila syũkũnĩwa kula sikyumĩla vu, na andũ ũyĩka kwolota ũla ũkwenda nũũ. Ĩteki kĩndũ ta ndatĩka ta 3 na mũndũ emina. Na pia kũla kũngĩ nĩtũkwatie habari kana kũendee o nesa. Polling centers ii ta sya vaa kwa Kyangwithya ii syĩ 20, mekale vandũ vamwe, masakũe andũ angĩ 20 ma ward. Na asu ma ward makekala nthĩ ma Kitui Central syĩ itano, namo mamanthe angĩ 20. Namo asu 20 ma Kitui Central na Kitui kũla syĩ nana, namo makekala nthĩ masakũe angĩ 20 ma county. Na asu ma 20 ma county, ii county syonthe syĩ 47, makakomana Bomas vandũ vamwe, namo masakũe kyawe atongoi ma kyama kuma chairman matheete ũu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwe ma ene ianda maũndũnĩ ma kũkitana na kũnyaĩĩka kwa tũlinyũ twa HIV kauntinĩ ya Mombasa, Yu nĩmaweta kana ĩtina wa nthĩ ya America kũũngamya ũtethyo maũndũnĩ ma ũiiti, nĩkũkũsĩĩtwe wongeleku wa namba ya ala makũkwatwa nĩ ũwau wa HIV katĩ wa makundi ala methĩawa manengetwe ĩvuso yĩ mwanya ta amũika kwambĩĩa myaka 17 nginya 25. Ĩkundi ya Stawisha Kenya na yĩla ĩnekwatasya ũtethyo wa USAID kumya maũthũkũmi ma mũthemba ũũ, yu nĩ kũweta kana kwĩna ũnyivu wa syĩndũ ta mĩvĩla ya condom na ndawa sya kwĩsianĩa na ũwau ũũ sya PrEP, ũndũ ũla ũmatũngĩte na ĩtina nzikayonĩ syoo sya kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ. Angelina Mose nũkũelesya. Maineenea kĩkalonĩ kĩ mwanya na kĩla kyetetwe vamwe nĩ ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma kũkitana na kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ, nĩmaweta kana kuma yĩla mĩsaata ĩĩ yaũngamisw'e, nĩvethĩĩtwe na syĩko imbya sya ene nthĩ kũkwatwa nĩ ũwau ũũ nĩ kumana na kũkosekana kwa syĩndũ sya kwĩsianĩa naw'o. Hatuwezi sema kuwa dawa haziko kabisa. Dawa zipo katika facility, so depending with the facility where we integrate, kuna wale wanakubali wasichana waendelee kupata zile PrEP na wanaendelea kuhudumiwa kama key population, hawajakataliwa kabisa. As much as tunasema ile stop work order Trump amesema, we have some intervention ambayo tumeweza kuweka mikakati within the facilities where there is continuity of the peers accessing the services. The only thing hatujui for how long kama itakuwa sustainable because of the issue of the memos which have been going around. So unaona vile hakuna support yao, kazi inakuwa ngumu kidogo, even though tunaendelea na services, but iko very slow at the moment. Alafu another thing yenye imekuwa affected ni tumekuwa na shortage ya commodities, that is prevention and care treatment commodities kama vile condom, PrEP na PEP. Nĩmakwete kana vena vata wa silikalĩ ya Kenya kwĩkĩa malũnyo me mwanya na kũmanza nzĩa ila syĩndũ ii itonya kũkwatĩkana nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ mbeange. We do not need to go by what Trump is telling us. As a country, we need to work on our own in terms of the interventions in place ambazo tumeanzisha zisipotee, kwa sababu at the end of the day, yeye atatuwekea sheria na sisi tuna sheria zetu kama nchi, tuweze kuendeleza wasichana wetu wapate hizi huduma, because it is their right according to the Constitution of Kenya and the Abuja Declaration that everyone is supposed to access health services within his country. O na wĩ vo, ene nthĩ nĩmakũlw'a kwĩsianĩa na ũwau ũũ kwa kũtũmĩa mĩvĩla ya kondomu, na mũno mũno amũika ala me katĩ wa myaka 18 nginya myaka 24, na ala kwĩanana na ũkunĩkĩli, kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ kwĩ ĩũlũ mũno kwoo kwa kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa ĩana. So how 18 to 24, those are the majority of the cohort that we are reaching, kwa sababu the percentage yao iko like 70% out of 100, of which yao ndo iko juu, na hao ndo wako kwa risk ya maambukizi ya hivi virusi vya ukimwi. So we make sure that hawa ndo tunawapatia huduma zaidi na zaidi, kwa sababu reaching out to them, mpaka tukuwe na strategy ya kuwafikia, of which tunajua ni saa ngapi tunaweza kuwafikia through our outreach activities, through the peer educators and the outreach workers. So at the moment hakuna commodities, hakuna condoms, hakuna lubes kabisa. So kile tunahimiza watu wetu, tuweze kujipanga maybe kununua. Na tukiangalia pia kununua pia inakuwa ngumu kwa wengine ambao wamezoea kupata zile za bure. So changamoto iko. So bado tunalia tukisema tunahitaji commodities. Though tunasisitiza kuwa watu waweze kununua kwa sababu ni health yao, but again pia utapata part of us kuwa kununua ama kutoa ile 50 bob ama 100 kununua condom inakuwa ngumu. So worry yetu ni kuwa kwa yule ambao haezi kununua, tunarudi wapi? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na tũilika mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana President Doctor William Ruto nĩwonania kwĩanĩwa kwake nĩ waki wa kĩwanza kya mathaũ kya Talanta Sports City kauntinĩ ya Nairobi, kĩla kĩkwĩthĩwa kĩna ũtonyi wa kwĩanĩa andũ 60,000. Ruto easya kana silikalĩ yake nĩyĩkĩte kĩthito kũĩkĩĩthya nĩyookĩlya mathaũ o ũndũ ũmwe na kũmanthĩa Akenya mawĩa. Aiweta kana kĩwanza kĩĩ kĩkwatiwe kũthela mũthyanĩ wa mwaka ũũ nĩ kana kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma AFCON 2027. Unajua kuna watu wengine wanasema ati watasimamisha affordable housing, watasimamisha mijengo kama hii, ati watasimamisha markets, ati wataondoa sijui mambo ya fund ambayo inasimamia hii mambo yote, kwa sababu hawaelewi ya kwamba hii miradi ya affordable housing, market, stadium, physical facilities inasaidia kuajiri vijana wengi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo, hii kazi tuendelee nayo. Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Na mimi nataka niwaambie, hii itaendelea bila break. Si ndio? Hapo bila break, mimi niko hapo. Kazi bila break. Tunasema ni kazi bila, tunasema ni kazi bila, ili tuweze kukamilisha azma yetu na mipango yetu. Ni lazima pia tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Hapa tuko na watu wa kutoka jamii zote. Si ndio jameni? So ndio mimi ninasema, nawashukuru viongozi wengi ambao wamekubali tuache siasa ya mipaka, ya ukabila na dini na siasa. Tuungane, tuunganishe taifa letu. Ndio vijana wa Kenya wapate ajira, tusonge mbele pamoja. Kuna watu wengi wananiambia ati mimi nimepeleka vijana wengi kwa mijengo. Mimi nataka niwaulize, mimi niwaulize, kuna mahali ingine plumber anaweza kufanya kazi ila kwa mjengo? I thought this is how many Twĩmina ũtũmani ũmwe, Charles Musee asya Mũtongoi TV ndeto isu nĩ sya w'o. Ũtongoi ũla tũkwona nĩ wa Kibaki, na ĩndĩ aneenea ĩla ngewa ya Kalonzo, Gachagua, kina Wamalwa, kina Muturi mekomanĩte kyathĩnĩ kya kũlilikana, kyathĩnĩ kya kelĩ kya kũlilikana mũtũtia Mwai Kibaki, ũla waĩ president wa katatũ wa nthĩ ya Kenya. Twĩvika vau vilinginĩ wa maũvoo, na ũla watetheesya kũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Mũvea wĩ mwanya kwa aandĩki maitũ ma maũvoo na ala angĩ onthe twatetheanĩsya kwaĩlya ũvilingi. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane Wakyumwa kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kwambĩa saa 3:30 sya wĩoo twekiwa yĩ. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla.